Хей! Ӟечбур, эшъёс, Гынсапег но Гоносапег ТВ татын. И, блин, мынам кӧня ке кырӟам потэ шушко арняным тӥледлы. Вордскем нуналэным, вордскем нуналэным, вордӥськем нуналэным но ӟечкыласько асме. Эй. Кызьы валады дыр, туннэ мынам вордскем нуналэ, вордскем нуналэ. И мынам туннэ аслам асме ӟечкылам потэ вал. Вань шудбур сӥзем, кудӥз дунне вылын вань. Ой, вождэс эн вае, эшъёс, мон таӵе дӥськутэн. Сейчас кӧня ке спецэффект кылдытом. И вот. Кыштатӥ чын. И вот, сӥзем потэ ваньзэ аслым умойзэ гинэ. Выль вормонъёс, выль покемонъёс, и чтобы шузигес монъёс, шергес мон дорме лыктылозы, а то йыры куддыръя мынам сыӵегес. И сейчас мон одӥг кырӟан нерге шудо. Кин тодоз, кӧня мыным арес тырмиз. Сейчас сое шедьтыны кулэ, кызьы вал ай. Один серый, другой белый, два весёлых гуся. Мыным туннэ 22 арес тырмиз, и потэ аслым сӥземе шудбур, тазалык, ваньзэ умойзэ гинэ, тӥни мыным гожъяло ини, вордскем нуналэн ӟечкыласа. Шудбур, тазалык, котькуд нунал мынам инбаме, мынам инбаме котьку мед лыз луоз, чагыр-чагыр, инбамам котьку мед пиштоз шунды яркыт-яркыт ик. И сӥзисько мынам улонам яркыт шундые мед луоз шуыса, аслам личный шундые. Кудӥз мыным, лично мыным гинэ пиштоз. Мон малпасько, сыӵе шундые мынам сюроз. Кстати, насчёт шундые. Вот тӥни шундыез сыӵе. Всё-таки 22 арес. Мон али даже представить карыны уг быгатӥськы, мыным 22 арес тырмиз шуыса. Вроде сомында гинэ ортчемын ай но, 22 ар, мар шуод со. Пельпум сьӧрын 22 арес гинэ ай. Но сомында ортчемын ини. Сомында вормонъёс, сомында получилӥ ини. Но главное, султылӥ. Султылӥ аслам пыд вылам. И калленэн, калленэн вамыштӥсько. Главное, вамыштӥсько, хоть и калленэн ке но. Вот и сӥзисько аслым выль вормонъёс. Ваньмыз мынам умой луоз. И уг тодӥськы ини даже, мар вераны но. Мынам туннэ йыр вообще уг ужа. Всё-таки вордскем нунал, вань малпанъёс тырмытэмын со датаен, шуод-а, мар-а. Со лыдпусэн. Туннэ 6 апрель, блин, вообще уг оскиськы мыным 22 арес тырмиз шуыса. Кышно но ӧвӧл ай, нылпиос но ӧвӧл ай, коркае но аслам ӧвӧл ай. Ну, малпасько, вуоно аръёсы ваньмыз одно ик луоз, мон малпасько. Не то что малпасько, мон тодӥсько, ваньмыз тӥни таӵе тани луоз. И сӥзисько тӥледлы но шудбур, тазалык, чидалэ монэ кӧня ке. И тӥляд но ваньмыз тӥни таӵе тани луоз. Мон аслым таӵе тани пичи гинэ кузьым лэсьтӥ. Сейчас кенжытом но желание загадать каром. Удмурт сямен вунэтӥ, кызьы вал со. Сейчас. И малпаськом. Заветная мечта, яке мар отын. Блин, кышкасько компьютере пазьгисько шуыса, яке клавиатурам. И вот, тӥни озьы тӥни. Ческыт пирожный сиё ини табере. Но кызьы мон сое сисько, тӥледлы уг адӟыты. И ваньзэ умойзэ сӥзьыса, шудбур но тазалык тӥледлы тоже сӥзисько. И ӟеч луэ, Гын Сапег но Гоно Сапег ТВ тӥледын вал.